Hola chicos, ¿cómo están? Yo soy Camila y ella es Fiorella. Hoy estamos aquí en Universal para abrir las nuevas LOL. ¿Qué te parecen? Están súper chivas, me encantan. Hoy vamos a estar viendo las Hair Goals y las Blind Series. La muñequita viene aquí adentro. Esa es mi botellita. Están súper lindas. Esta era una de las que yo quería. Sí, la mía también. Ya saben, vengan a Universal por su LOL. ¡Hasta luego!